Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha aldeia Bairru Pite, suku Bairru Pite, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, hodi transmite ba ita-boot sira kona-ba atividade despeju administrativu ba komunidade afetadu sira ba planu implementasaun estrada ne'ebé sei implementa iha tinan ida-ne'e. Despeju administrativu ne'e lidera diretamente husi Sekretáriu Estadu SEATOU no mós Ministériu Obra Públika ba komunidade uma-kain hamutuk haat ne'ebé sei afetadu ba projetu alargamentu estrada husi área Bairru Pite nian to'o iha Aitarak Laran, Dili. Objetivu atu hamenus ka atu prevene engarrafamentu, bainhira akontese engarrafamentu iha futuru. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ho Sekretáriu Estadu SEATOU, Germano Santa Brites Dias, no mós xefe gabinete husi Ministériu Obra Públika. Atividade ida-ne'e atividade kontinuasaun husi tinan kotuk nian. Bainhira kuandu ita sobu husi parte Aitarak Laran, Palásiu Prezidente nia sorin ne'ebé maka maluk sira fase kareta ne'ebá, ita kuandu hamoos ona. Parte Obras Públikas nian ho ekipa konjunta ne'e, dadus ne'e foti sakas husi ne'ebá mai atu hamosu estrada foun ne'e liga ho ida-ne'e para depois hodi bele simu netik kuandu engarrafamentu hela iha ne'ebá ne'e, transporte sira bele, balu bele halai kona fali husi ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin ita halo alargamentu ba ida-ne'e, nia tempu ne'e mak ohin. Tuir loos ne'e ita mai ne'e iha semana kotuk ka semana hirak liubá, maibé tanba iha atividade ke balu okupadu tebes, entaun loron boot tan, i ohin ne'e vez ba ne'e nian. Hanesan mós horisehik ita halo iha Haas Laran nian. Iha ne'e totál uma-kain la to'o 10. Entre haat to'o hitu de'it karik. Ho sira-nia ai-horis hudi, ai-funan, ho tan de'it buat balu. I agradese katak kolega polísia sira, komandante polísia sira balu hela iha ne'e, sira mak prontu liu koopera fó uluk sira-nia fatin para sira bele sobu rasik, i ho mós komunidade sira seluk ne'ebé mak iha laran ne'e sira hasai rasik sira-nia sasán. I mákina ohin mai servisu tuir de'it programa ka planu ne'ebé mak iha. Inklui servisu ne'ebé mak mai maka'as liu husi xefe aldeia ho nia autoridade aldeia nian ho suku sira, sira bele halo servisu ne'e la'o. Verifikasaun antes ne'e hotu? Hotu ona, dadus ita foti hotu ona, hein de'it sira bá rasik iha Obras Públikas para atu haree sira-nia osan ka, ou buat rahun ruma ne'ebé maka governu prepara hodi troka fali sira-nia sasán sira ne'ebé mak governu sobu. Husi Ministériu das Obras Públikas, ita simu orientasaun ida husi Prezidénsia Ministru atu bele halo, loke estrada foun iha parte Bairru Pite nian, atu bele ajuda karik iha engarrafamentu ruma ne'ebé akontese iha parte Bairru Pite karik. Ida-ne'e hanesan opsaun ida ba ita-nia komunidade sira atu bele utiliza bainhira iha engarrafamentu iha parte hudi laran nian. I ba komunidade sira ne'ebé mak direta hetan afetasaun husi estrada foun ne'ebé ita loke, iha uma-kain haat ho rai mamuk ida. I ida-ne'e hanesan husi parte Ministériu das Obras Públikas ita foti dadus husi Suku Kompletu. Ita sei servisu hamutuk ho parte terras de propriedades nian atu haree kona-ba i rai ne'e rai privadu ou rai Estadu, ne'e kompeténsia ba iha terras de propriedades. Husi Ministériu das Obras Públikas, ita ekipa ida ne'ebé ke tun ona mai iha terrenu hodi foti informasaun hotu kona-ba patrimóniu ou direitu ne'ebé ke komunidade sira-nia iha rai ida-ne'e leten. I ne'e mak hanesan tuir dadus ne'ebé mak iha husi parte Ministériu, ita identifika uma-kain haat ho rai mamuk ida. Proses verifikasaun remata? Kuaze ita-nia verifikasaun remata ona. I hanesan husi parte Ministériu hatete katak servisu agora daudaun ekipa kada diresaun ida halo elabora dadus hotu. Espera iha tempu badak komunidade sira-ne'e bele hetan sira-nia direitu ne'ebé mak iha. Depois, prosesu implementasaun ba projetu alargamentu estrada ne'e bainhira, tanba ohin ita-boot sira muda ona komunidade sira ne'ebé afetadu husi projetu? Ita-nia servisu hamutuk iha tinan kotuk. Ita-nia servisu hamutuk iha tinan kotuk, hahú husi Aitarak Laran to'o iha ne'e. Ita iha kuaze ke iha 600 meter ba estrada ne'e, estrada ne'e. Husi ne'e ba to'o iha Aitarak Laran. I nia luan iha 12 metros ne'ebé mak ita atu loke ba sorin-sorin. I nia durasaun ita fó ba sira paling lalais liu fulan 6, tarde liu ba fulan 8.